Apa, Cong? Manis. Oh, iya. Itu mana itu pastinya? Ngerujak. Minyak ini juga tuh. Jajan aja mau jajan. Jajan. Terasinya Nah, ono yang di dalam ada. ada terasi habis. Ya. Tuh, tuh. Pegangin, pantat. Terasi dibakar. Marung katanya. Eh, itu enaknya. Lu ngambil di mana nih? Sawah. Sama mana? Siap mangganya geragot dia. Ini mangga nih. Ini mangga. Ah. Nah, apa? Teman-teman. Hah? Nah, lo mantep-mantep doang gara-gara kada apa-apa. Tapi kalau di kuliah. Ayam di kuat, motor lagi habis. Sono ikuti jongkok. Yes guys, yes. Rujak. Guys tuh ada tuh. Rujak guys. Sambal guys nih. Pedes. Pedes banget ini guys ini sambal. Nih guys nih, guys. Ini pohon kong saya dipetik tadi sama ketuk. Ini Hebat kurang lu. gula nih. Bang Bang kong gue petikin dulu lu. Bilangin kong gua lu. Coba tuh pakai.